Welcome back on top the Good Morning Naija show. Of course, today na the Friday edition, and as I bin don tell you before, say today we get celebrity guest. With me for one side of the couch, na one gentleman wey be say he don dey represent Port Harcourt City, he don dey represent music, he don represent Lagos, he don dey represent Nigeria, he don travel far and wide. And then today, he come inside town, so we decide say we could catch am sharply before he go run comot again. And a person wey be say you don already see am this morning. If you dey watch the shows from the beginning till now, you don see am this morning. We just play him song just about some few minutes ago. And he call that one, "Who No Like Better Thing, Make I See." Person wey dey with us inside the studio this morning na no other person but Mr. 2K. Laugh myself like this. How body now? Body dey inside cloth. Abi, I dey see am so e dey inside cloth. All right, so for people now, we, of course, many people know the name Mr. 2K. Yeah. But some people no actually believe say you actually start from Port Harcourt City. Some people say na lie, say this guy no fit be Port Harcourt boy. This guy na foreign. Some people believe say he be foreign-based artist sef. You know, say he just dey come perform, then go back again. But who actually be Mr. 2K? How the brand carry start? Mr. 2K na Port Harcourt boy, and Mr. 2K, dem born am for Port Harcourt as well. Okay. You understand? Mr. 2K na real Rivers boy. You know, Which side of Rivers? Bonny and Okrika, okay. Bonny boy, full Bonny boy and everything, you know. And I start everything here. We start from Port Harcourt, and my label, my record label too, na still Port Harcourt and UK based, okay, label, you understand? So Grafton's Record, you know, I start here. My first single, na here I release am. Wow. Wetin be that? Which song Run This Town. After Run This Town, Run This I do This Town, you know. Now hold it down, no bad man. Maybe pull me that guy. After I come do Waterside Boy. I do Waterside Boy. After Waterside Boy, I do Bugaga for stem this Port Harcourt. Wow. You know, so my hand sound. You know, my hand sound well. Even your clap sef. My clap. Bad, bad. No be like say, then I be town boy again. You know, town boy, major town boy. I be Waterside boy. I be town boy. I be Port Harcourt boy. Yo. The whole Port Harcourt, me, everywhere I go, na my area for Port Harcourt. As long as say na Port Harcourt, as long as say Rivers State, everywhere I be Rivers boy. So any local government I enter from that local government. I dey tell you. All right. So what about education? How education be like? You school for Port Harcourt? I school for Port Harcourt too. You know, Okay. I go Uniport and I deferred my admission because at that point, it's not really easy for me to cash. I mean, they sponsor myself. You know, I actually, they no born me with silver spoon. But right now, they make silver spoon for myself. And I try to share, they make silver spoon, they share, give people. They share people, they share, give people. And also try to make sure say my son no go through wetin make me I go through. You understand? Say he enjoy him life. And So you get plans to go back, continue the education? Definitely, but I mustn't go back to, you know, online university Okay, of course, things like that. Or I can just decide to go to any business school there too. You know, at the end of the day, wetin we dey go school for? To acquire knowledge, to take do wetin, to take get a good job. Wey go give us money, get better life. Understand? At times, I know say school no be good to know, but school na scam too. Yeah. Because some kind time wey you go take dey for school. Some people don spend 8 years for school. That 8 years, if you invest am in business, then you go do business course. You go do the 1 year course. That's what people dey do now. True, true, true. I no go argue that one with you. Skill na im be the major thing. Yeah. If you get that skill and talent, you know, like me, I get skills. Like I go fit work in any oil company. I study electrical instrumentation. Wow. I study instrumentation, so I fit work for any kind gas plant. Okay. You know, so and I work. I don work before too for that kind of thing. I work for Bonny Island. Okay. For some years. So aside music, you get other things wey you fit actually do. Yes, sir. Yes, sir. Wow, amazing. So how family be like? Because I know say now you mention son, so you go still talk about that part too. Family, I never marry. I be single man. Okay. I still dey live my life. You know, the thing love, eh? Love is a good thing when you meet the right person and when the right person dey give you the love, because fake love dey a lot. Like my brother Duncan Mighty talk am too. Wizkid. Fake love, Wizkid. So Duncan Mighty really do in the actually a good job for that song going to, you know. But family just dey. I get, yeah. I had a kid out of wedlock. Okay. Yes, me too. Any regrets? No regrets. No regret at all. I wouldn't say never. I have no regret, but I'm still planning my life. I be young man. I still dey very young. Now you talk say love dey sweet when you meet the right person. Na true. So now the fact say you never meet the right person, abi the fact say no be priority right now. I no be like say I never ready, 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 ready. Okay, no be priority right now. So that's the right word to say. Yeah, no be priority right now. Yes, and so first off, you know, you no go marry somebody make she come dey suffer for your hand. So you want right now, me, and again. The way they talk suffer, I know say suffer get level. Suffer. Your own suffer now, no be wetin some people dey suffer again. So what I mean, because of, you see, music, music na very jealous career. Yeah, true, true. You understand? You no fit leave am small. Go dey do another thing. And it depends on the person too wey you dey in a relationship. Some people no go fit understand. Yes, say, ah, 2K need go Kenya, yeah, need go UK. So music needs full attention. Because one space wey you give, another person don occupy that space. So that's why you see people wey don dey themselves no wan even give chance. Because you have to stay relevant, and then na your time. So any just small time, but so if you get that person wey go fit understand your craft well, wey go fit know say, okay, there's time, this time you need to do this, this. Wey dey even ask say, okay, you need to, wey dey even tell you say, ah, you have to do something. So that kind of people for your life that you need. So na total, women too need attention. Attention. Hey, na true. So check the two. So that's so they like better thing. They like better thing. Now you talk about the competition wey dey the industry. Of course, we go agree say, like you talk, if you give small space before you know, another person don take over. So wetin be the things wey you dey do to fit keep yourself, you know, relevant for the industry? Na consistency now. Consistency. So, like, how often you dey drop song? One, me, I no dey do song wey go just come reign for 1 month or go. Like, if you know, I don do, you know, like, but that thing don dey for like 3 years now, and e still dey relevant. You understand? Yeah, yeah. So that kind of, so me, I be motivational singer. You get my part? I dey here to motivate people. Sometimes I dey sing love songs too, but if you listen to every of my song, get a message. You understand? Every of my song. So I no dey just Why e be like that? E be like that because of my background, because of also the label wey sign me, the kind of thing. They like content, not just do song because of say you want to do song. Well, most songs wey dey now, na just 1 month dem dey, they don fade off. You understand? But, so, but you know, if you say some of those songs, they make am easier for artists to make am bigger. Maybe songs like some of those songs wey dey promote maybe females, you know, wey dey promote sexual body, all of those kind of contents dem. I mean, people dey always, e be like say they dey like am more. The market dey sell faster. There's nothing wrong with those songs. People dey do am too, they sell faster, but you know, something wey then if I paint here, e fit stay for long, and something wey I just paste here, I go fit peel am off. Again. You understand? So now wetin we try to do, you try to set a mark wey be say you no go fit comot for a long. As Bob Marley dey like this, that their songs still dey, Rex Lawson dey, im songs still dey play till now. Late Fela, songs still dey till now. And so you don set something keep wey be say na legacy. So even Duncan Mighty na one of the people that wey don do that kind of thing. Yeah. You know, I no go feel like Timaya too. So we wey from this side always dey get those kind of songs, stories to story songs to tell. You know, but people like to hear. So people like to hear story at the end of the day. Yeah. That's it. Okay, so now make we look the fact say, of course, wetin be your source of inspiration? We don know say now na motivation, but wetin be that wey be say e dey make you, e dey give you that inspiration to do this kind of song? Because your songs no dey dey the same. Na motivation o, but the motivations no be the same thing. Thing, you understand? Who no like better thing? Prayer. You know, different, different. So wetin be the source of the inspiration? First off, na God, because me, I be God pikin, and God love me. All of us na God pikin. Yeah, so no, like I said, nobody special pass. Okay, so that one another motivation again. Nobody special pass. Nobody special pass. So the point be say all of us na God, but me and God fit don get one kind arrangement, one kind deal, because God dey get deal with people. You understand? Na covenant thing. So covenant na him be the deal between God and man. Okay. You understand? So basically, now you get to understand say, as the matter be so, you say, me, God don know, so I don say, God, abeg, see the kind thing I want make you dey give me. So you see, Bible don talk say if you ask, him go give. So wetin you ask, na him God go give. You know say our mouth too, na him be our, everything we get na our mouth, our mouth na our power. Wetin you talk, if you say e no go good for you, e no go good for you. If you say e go reach when e poor, e go reach definitely one day. Because na so Bible don say, them wey no get money, talk say e dey rich. Even when, so I just positive things. So me, I don tell God say, God, abeg, see the kind thing I want make you dey give me, just to give me inspiration. Good. So my inspiration na from God, no be from smoking, no be from drug, no be from abuse of drug or anything. So I no dey do all those things. I no dey smoke, I no dey drink. Okay. You understand? Or even if I want to drink, if I dey on top my bed, I drink small. I go just sleep. For the stomach sake. For the stomach sake, then I sleep on top my bed. You get my point? Because you get one so I be ambassador to one champagne like that, to one brandy. So then I just, I get to take small, small. Of course, you need to represent wetin you dey Represent wetin I dey, you know, wetin I dey promote. So basically, na just say, na God na dey give me my inspiration, and then my environment dey inspire me. Experience. My experience as well in life inspire me. Then wetin don happen to, yeah, experience, things wey don happen to maybe to some other people, and once that happen to me too, for instance, something fit happen to my friend now, he no go know say he don give me inspiration. All right. You now, if you something now, you just inspired. The way you nod your head now, if you don get one inspiration. Hey, you go, that inspiration, you go drop am for here. So, Shaolin, we could see one of your amazing works wey be say you don do. And don't forget, say we still get Mr. 2K here with us for inside the studio. So we go look this video. God can bless anybody. Na so. The show come back. 2K. He dance on the beat, oh, ah, ah, on the song, oh. My brother, God can bless anybody. Make you no look down on anybody. As you see me so, no be by power, oh, no be by sense, yo. Nobody special pass. My sister, God can bless anybody. Make you no look down on anybody. As you see me so, no be by power, oh, no be by sense, yo. Nobody special pass. Shebi na God wey bless my. Same God na lift me higher. Nobody believe say kukere go blow in higher. We no dey tire. Na the work we dey do wey bring the rubber. Dem tell me so many no, but I know they ginger me, oh, and I know they give up, yo. Oh God, if nobody encourage you, encourage yourself, oh. That's why I said kerosene, oh. Even said coconut, oh. You know, so many dey underrate. Eledumare elevate. Baba shame all of them wey dey hate. My brother, God can bless anybody. Make you no look down on anybody. As you see me so, no be by power, oh, no be by sense, yo. Nobody special pass. My sister, God can bless anybody. Make you no look down on anybody. As you see me so, no be by power, oh, no be by sense, yo. Nobody special pass. Special pass, oh. You see, rain no fit fall for Lovely music video, very clean video. I must talk that one, clean video from Mr. 2K, and he called that one "God Can Bless Anybody," whether black or whether white. Color, blue dey for color of human being. For human being. Unless na avatar you wan watch. So anybody at all wey you be, anywhere wey you from, any race at all at all, God go fit bless anybody. So now make we even come down to music as a tool for change for this present day and time wey we dey. Of course, we get so many people wey their song. Of course, we know say every artist dey influential. Yes. The kind of song wey they do, they affect the way people dey think. You know, people dey see music as wetin dem fit use get their self back, wetin dem fit use inspire their self even for work. So if we begin to dey look the kind of artists wey we dey get these days now, the likes of 9ice, wey do one song to promote Yahoo Boy, talk about Yahoo Boys. But of course, we get the likes of Timaya, wey you mentioned, we get the likes of Duncan Mighty, and you too, wey be say una song dey pass message. So how we fit take rate or how we fit take find balance between the kind of songs wey una dey do and how una wan take dey influence the younger generation? But before you answer that question, I'm going to quickly open our phone lines. So for you, if you say dey enjoy the conversation, so you go fit join us. The phone lines don dey open now, so don't forget say to call us now free of charge. And if you also drop your comments on top Facebook for www.facebook.com/WazobiaMaxPH for those wey dey watch online. Yeah, so Mr. 2K. So wait, how person now fit dey artist now, everybody now as artist, how una fit take draw that line between the kind of song wey una dey do and how una fit take influence the younger generation? Definitely, they say music na the food of life. Na wetin, I think na Shakespeare na him talk am, yes? If I no dey make mistakes, na the food of life. So in other words, that for people, na also a way of living for people. Yeah. If you ask me, because sometimes you fit dey in one kind bad mood. Music fit actually, music dey help depression. Music help wey be say people, somebody fit wan kill himself, na him hear one music, go just say, "Ah, okay, I don get one. Like this God can bless anybody now. You know, so e dey very, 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 na strong tools to use in two ways, either negative or positively. Yeah. So basically, it's either say use am. So, but the best way to use am na to kind of encourage and also to inspire, also to motivate people, which means positively than negatively. So negative, most times, you know, say some people na because of wetin dem dey do. Yeah. So dem dey do am, dem dey talk about wetin dem dey do for their own music. Why some people dey do am for money? For money. So you get my point. And then, so most times, I just feel say music na the tunes na serious tools to use to help the society. Okay, before you continue, we could take our first caller. The phone line don dey buzz already. Ibrahim from NTA Road. Good morning. Hello, Ibrahim. Yeah, welcome. Good morning. Good morning. Yeah. Mr. 2K, I hail you. I hail you back. I hail you back, Ibrahim. All right, I like that music, bro. Abi, e don inspire you, abi? You try, you try, you try. Na God. No, no, no fit. I don get am already, sir. I dey tell you, correct guy. Thank you, eh. Thank you, eh. Keep it up. Thank you. You're welcome. All right, all right. And of course, make you no forget, say we get Mr. 2K come here for one reason. I hold the tickets for hand for here. So if you call now, we'll ask you just one simple question. Anybody wey get that question right go win one ticket to this event. So now, if you don talk, of course, about say na tool, either you wan use am positively or you wan use am negatively. Now, make we look the fact say we get so many artists out there, we get so many things wey dey happen for the economy, government, politics. So we don dey reach that point where, as artists, una go dey do song wey go dey talk to government. You know, like we get the likes of Fela, you know, and Rugged Man too do one song recently, Falz do one song recently, This Is Nigeria, wey actually talk about some of these things. So if you say person like you go fit actually do that kind of thing, or you go like to do that kind of thing? Definitely, you know, but definitely you go also dey very careful in wetin you dey do. But it's good to speak for the people as well, because now we will be the voice of the people. People wey no fit talk, we fit speak for them through our music, and then e go be like some of them dey talk. You know, so basically, na good thing already to do. Me, I get one song like that wey I do with Osam. Then for wey be I Can't Kill Myself, which I talk about the economy, the price of things going high, and then, but at the end of the day, salary still dey low, all those kind of things, and then the economy meltdown, wetin the present government dey do, wetin dem don fit, how dem don do. So the promises wey dem make, wey dem no fit keep, and then all the things wey dem dey do, how dem dey disgrace us for social media. But you feel say maybe the fear of wetin go happen, wetin government go do them, na part of the reasons why some people no dey speak out. We get the likes of 2Face wey been speak out at some point. We get the likes of African China. You know, of course, we no dey too hear them again. But maybe that fear na one of the reasons. But before you answer, we'll get reactions on top Facebook. So we'll just quickly look those reactions. This one dey come from Ebere. She say, "Good morning to you all. Music can change life for good and also change life for bad. It depends which music you choose to listen. But some of our musicians are telling us what is happening in Nigeria. Example, Falz and Fela." All right. And this one, David Iwok. "Hello, Mr. 2K. We in Port Harcourt are proud of you. Please continue to fly high, impact more lives, especially upcoming ones and artists. See how you can also help them." Yeah, this na another issue too. "Hello, Wazobia Max." This one come from Noble Augustine. "You guys are indeed the best TV in Port Harcourt. Shout out, man. And a meaningful music like that of 2K, like the one 2K have, is changing lives already. Keep on, boss. I wish you invite me for your show on the 17th as your core fans." Noble, Noble, Noble. Okay, so the question we go ask for the person wey wan win the ticket, na say, when be the date of the event? Wetin be the venue of the event? And then tell us some people wey dey perform for the event. If you go fit mention who the host be, person wey dey anchor the show. Na former Big Brother, e be dey Big Brother competition at some point. Yes, oh, yes. So if you go fit mention him name, you go win ticket. In fact, the ticket wey you go win, you go sit down near 2K like this. I tell you, we even come backstage. Okay. Access to see other artists too. Go snap picture. So now, one of the questions from Facebook say, upcoming artist. So wetin be your plans? Because of course, you been dey from upcoming before at some point. Now you dey where you dey. So wetin be your plans? Wetin be some of the things wey people fit also do to support? Yeah, plans. Yeah, my plans. Even if you check, you know say I do $2,000 competition. What I do, that's, if you convert am to our money, close to like, that's like 700 and something thousand naira. So the whole idea now, we say we do say people wey go fit sing. So just go get my album. Some people no get am, but we no really care, you know. But they just go download the song. But then do song wey dem like, and then now we don get to the final level for people to sing. So people now don sing, people don dance. So at that day of the show, they go come perform. Then the audience will get people who go judge them there. Audience go watch, they go see, they go judge for themselves, and then they go win that prize. Then I no end there. After my concert, I would already plan to do another competition. That one generally for people. That was like we have to put like some millions of naira to am for who to win. But now on that song, God can bless anybody. Okay. So you know what end there say, and again, me I like Sorry, to. Make we just take this call because they don dey wait since. Joshua from Oyibo. Good morning, Joshua. Oh, good morning. Yeah, Joshua, welcome. Mr. 2K, I congratulate you very well. Thank you. I want to ask, who are you looking forward to collaborate with? Okay, thank you. Joshua, if you go would like to win our tickets, you go just tell us wetin be the date of the event and wetin be the venue. Hello, Joshua. An idea. No idea. Wow, this ticket don fly. We get another caller again on the line. Stanley. Hello, good morning, Stanley. Hello, Stanley. Good morning. Good morning. Yeah, welcome. Sharply. I want to greet Mr. 2K. Ah, there you are, there you are. How far? Good morning, Mr. 2K. Good morning to you. And your song really dey give me joy for this where I dey o. Hey. As in, you try for the song. Thank you. You try, as in, na you be the one of the person wey Nigeria get, as in Rivers State or Nigeria get. Thank you. Wey in song dey give meaning. Thank you. As in the song dey give us, your song dey give us meaning. I like the song as I watch am this morning. Yeah, thank you. The song, I don learn something from the song. Thank you. All right, Stanley. So I say, may God bless you. Just keep am on. Amen. Keep am on. Anywhere you go, God go dey with you. Amen. All right. Nothing go harm you. Hey, Just Stanley, go Stanley. on. God dey with you. The angels of heaven dey with you. As you dey go, God dey with you. Amen. Angels dey with you. Anywhere you dey, nothing go happen to you. Just keep am on. But I like the song. Thank you. This song don really give me something this morning. I don learn something. That's so, that's so. Thank you very much. You're welcome. Mr. 2K. And your program, your 17th program, I wan come. Abeg. Oh yeah, win ticket now. Okay, so wetin be the date and where be the venue? Eh? Wetin be the date? Which day the event dey happen and where be the venue? The date na 17th. For where? Eh? For where? For where? I don't know. I don't know where the program dey host, but na 17th I know. Okay. No worry, go find out. Then you go Facebook, go drop your comments if you still dey lucky. Go Facebook, go drop your comments. Find out where e dey happen, then go. Or 2K ma give am. As na, because he don pray for you. Yeah, give am. Oh yeah, Stanley, na you be the lucky winner of the ticket because of the prayer wey you pray for Mr. 2K this morning. So find your way, come Wazobia Max TV for kilometer 16 for Rumuosi, Port Harcourt. I ain't dey hear you. I ain't dey hear you. Come Wazobia Max TV for Port Harcourt for here, for inside Rumuosi. Come pick your ticket before 12 o'clock today. Come pick your ticket. From 7. From before 12 o'clock today. Come pick your ticket. Come pick your ticket. You don win the ticket o. Come pick your ticket before 12 o'clock in the morning. Today, rather. Today, yeah. Come before 12 o'clock today. Come pick your ticket. So congratulations, Stanley. And I must say big ups too to Mr. 2K. We appreciate you for your time. We hope say we go get you again some other time. Any day wey you come Port Harcourt, even though say you no tell us, just come studio. Man, just come studio. We must appreciate you, and of course to everybody wey call us on top the show this morning. We say thank you to all of una, and then we hope say the event will go well. The event dey happen on the 17th, and of course dey happen for Aztec from 5 p.m., from 4 p.m. rather. Yes, and Mr. 2K go dey there live. Me sef, I go dey there live and direct. And of course too, they say one other noble to win tickets too. So you too, you go come studio today before 12 o'clock. Come pick up your ticket. So Stanley and Noble, come pick your ticket today. All right, so we go come again on Monday morning. Don't forget, say the Good Morning Naija show na every day of the week from Monday go reach Friday from 8 o'clock go reach 9:30. My name na Mayowa. Now do well as una join us. And shout out to you again one more time, Mr. Yeah, thanks for having me. I appreciate it. Blessings. And we wish you success for your concert. Na sold out concert already. Abi o.